Gesù ai tempi s'aggiustava spesso 'o capello, no ca ce teneva, però ce piaceva 'e sta sistimato. Il suo parrucchiere steva chiuso, Sasà, lo storico. E andò dal parrucchiere nuovo ca se steva purtanno assaje, ca se chiamma Federico Fashion Nazareth Style. Quindi Gesù si mise a capotavola e cominciò a organizzà. Dicette Giuda, dicette, però Mamma mia, quant'è ca se magna, stu stu cameriere nun vene maje, tengo na dio 'e famma. Gesù, comme sentette dio 'e famma. Dicette, sì, ma tu nun a papà. Hai capito o no? Te 'a può mettere Giuda, ma che ti sei offeso Gesù? E come m'aggio offeso? Uh Gesù, m'hê chiammato? No, stavo dicendo semplicemente per dire. Uh Maronna mia, uè, mi si mamma mmiez, dicette Gesù. Allora c'amma finì a a pisce fetiente. Prese 'e pisce fetiente e li moltiplicò. Poi Prese il pane, disse prendete e mangiatevelo tutto, rispunnette Pietro co mollica. Dicette Gesù, comm vulite vui basta ca magnate e state zitti.